di satelit Kota Ikan Muncar Banyuwangi. Ya, ini angin kencang kuat ya. Tanggal 22 Desember, selamat tahun baru dan hari Natal 2022 tentunya. Nah, sekarang masih 2021. Saya ini melihat tradisi budaya nelayan Kota Ikan Muncar. Ini perahu-perahu kecil. Mungkin kalau ada video yang kemeresek, mohon maaf. Ini jarak satelit Muncar. Ini tradisi budaya nelayan. Ini Pak Wukon sedang jalan-jalan, ingin tahu di Kota Ikan Muncar, tempatnya ini di satelit. Yang saya tunjuk itu Pulau Bali. Itu Pulau Bali. Terus yang nampak serungan itu serungan Muncar, itu arah ke Alas Purwo. Terus lor, ini saya mau jalan-jalan ke arah ke sana. Pantai Satelit, tulisannya Pantai Satelit. Ini kawasannya di daerah Pulau Jawa yang paling timur. Ini godong tempat ikan. Nah, ini sananya. Tonton terus, sana ada itu perbaikan ulikul, kita lihat. Nah, ini jenisnya perahu apa, Mas? Perahu apa ini? Perahu apa ini? Perahu sodak. Wah, ini perahu sodak, Lur. Ini namanya Arjunaku. Wah, Arjunaku. Mudah-mudahan seperti namanya, Arjunaku. Ini untuk mancing atau jaring, Pak? Mancing. Nah, mudah-mudahan solok Arjunaku. Ini daerah satelit Pulau Jawa yang paling ujung, ya Pak ya. Ujung sendiri. Oh, bapaknya kan ini yang nukang. Pulang dulu, Pak. 5 hari. Ini kan yang renovasi ya. Oh, renovasi dandani. Ini muatan berapa ton, Pak? Kurang lebih 5 kintal. Oh, lebih. 1 ton lebih ya. Nah, ini kurang lebih muatan 1 ton. Nah, ini 1 ton. Perbaiki. Kali Mas Sinten namanya? Mas Meskan. Oke, mudah-mudahan Mas Meskan lancar ya. Matur nuwun Mas Meskan. Nggih. Anginnya kuat kencang ya. Oh, ke sana. Ini anginnya kencang. Hah? Mau pulang. Oh, kencang, anginnya kencang, Lur. Ini angin kencang. Mungkin kalau ada video yang kemeresek ya, yang kemerosot, mohon maaf. Ini memang ya, melihat ini ngevlog di Pantai Satelit ya. Ini Pantai Satelit ini juga memang angin turun kencang ya. Katanya saya tadi ngomong sama orang sini, memang hari ini tanggal 22 ya Desember 2021. Lur, sampai ketemu. Mudah-mudahan semua itu ada hikmahnya, semua itu jadi yang positif. Ini tradisi budaya Kota Ikan Muncar, tepatnya di satu